Zibá Mog sobbung asé, terrorist Mog bagi. Busidongoré harir mazé, Busidongor mazé ítarar hálot beci beci bura soler, hálot Mog bagir hálot beca beci bigiri giyé goi, bura soler de eriya. Tóile ítara ar zaibolla, zaibolla rasta uddú tuwai no far. Endilla hálot bura soler terrorist Mog bagi ókkolor Busidongor mazé. Ar ítara daibolla rasta no fadde no far, dadde éçe uddú nakam or. Beca beci, yián beca beci dukkór hotá. Daibolla uddú nakam uddú. Dáiyoré fiça tiça háiyoré daigói fare de yá uggúa hotá. Dáiyoré kamiyab ó de yá uggúa hotá, yáni fiçattú basi giyói, fiça hái no fari, mari no fari, duñr diya hoó de. Ibá dadde éçe uddú ki ór? Nakam ór de. Ziín niki ítara hontarálla buli dáre hoitó gile, ziín niki ítararé cíkar gorér. Cíkar gorér de ibá honnúa? Arakan Rohingya Salvation Army. Eçé baikkár mazé leikké, ekkána goríyoré, lamba goríyoré hoitó saidde eriya. Tóile cíkar goróiya ítararé, cíkar goróiya ókkolé gíri felar, ziyót fai yót target gorér. Daibolla yáni beci uggúa afsusor hotá, dai no fare de yían ekkán afsusor hotá, afsus gorá fore de endilla ekkán hotá eriya. Dát uddú nakam de. E hotá añára lage fán goríyoré, dui ekbar gorí hoó zadde eriya, ekká fúnte gom lage fán, jozbati lage fán, iín hone gorédde? Rohingyar mar fuainde gorédde. Te ARSAr torfóttu hoó zadde, añárar fighter ókkol ziín asé, añárar báiyain mujahidin ziín asé, íinolla hás gorí dua goró, dua dorhar, yían hoódde eriya. Ar dilor sáte dua yad rakíyum, éilla hoitó saádde eriya, yad rakíbolla hoódde Rohingya ókkolor, yáni hámica dilor sáte, dilottú dua tarálla. Arakan Rohingya Salvation Armyr fighter ókkololla. Ar yar baade arekkán nicottú ziyán tweet goijjé, yíanor mazé lekédde, zibá Mog bagi asé, Mog bagiye abar yáni dara giya gorédde, noiya uggúa plan ektiyar gorédde, ziín niki civilians ókkol asé, public ókkol, ítararé hamor mazé bótti goráibolla, yáni ítarar fúañti dhál banaiyóre use goríbolla, noiya gorí abar public ókkolóre ki gorér, ítarar hamor mazé bótti lor bola zuri. Tóile eçé aró lekédde ki buli hoilé, zibá Mog bagi terrorist asé, ítara beggúnottú zana asé de, ítara zobordosti bola zuri public ókkolóre, yáni hamor lode yían, Mog, Murung, Rohingya, hár uggúa zati inore eriya tará zobordosti hamor lo public ókkol, mojbur ókkolóre dhál hísafe ítarar fight goríbar thaimor mazé dhál hísafe estemal gorí tarár fighter ókkol ziín asé, íin homi no zaibólla, íin mair no háibolla tokriban ítara manúic ókkol, public ókkolóre hamor mazé endilla zobordosti lodde yían zana asé, hoódde eriya zana asé. Tóile nicottú aró lekédde ki buli hoilé, ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé, ítara abar Mog, Murung, Samma ziín niki zat asé, ítararé abar noiya goríyoré training der, hátiyar der, kiyólla buli hoilé ARSA loi fight goríbolla yáni. ARSA loi mukabela goríbolla, ARSAr muúntu tíaibolla, zobordosti Mog Murung ókkol, ziín public ókkol asé mojbur, iínoré ódode training der, hátiyar der, yían hoitó saádde ARSA loi fight goríbolla. Tóile ziín public ókkol endilla bola zuri hamot loiyóre Mog bagi larái gorát dedde yían war crime hoitó saádde eriya. Tóile ítara Mog bagi ókkole endilla endilla zobordosti hamot aid gorái, training diye fán gorí training no fonor baade yó, training douk ar no douk, trainingor zibá cókolor mazé mair háibolla tará basi zaibólla plan íba gorér. Tóile íbaré ki hoó za hoilé war crime endilla, ziín mair hái zaibói biladucí manúic, íin honó fighter ókkol no, public ókkol de étolla hotá yíanoré lekédde. Tóile yián gorónor moksód de, Mog bagi terrorist asé de ítarar moksód de ítara yián saádde niki, ARSA yó endilla pablik ókkolóre Mog pablik, yáni endilla Ruáingar torfóttu endilla ítarare etek goríbolla endilla bafedde falla Moge, zibá terrorist Mog bagi asé ítara. Ruáingar torfóttu endilla etek goráibolla, etek goríbolla hórkot yián gorér, e hoiyóre lekédde. Yáni Mog ókkolór plan ibá óiye dé Mog bagi ókkolór, yáni ítara zendilla pablik ókkol ore etek goríyore bola zuri ziín gorér hamot loi. Tóile ARSA Ruáingar ziín niki aam gurúp ókkol asé, ítararé yó endilla Mog pablik ókkolóre etek goríbolla endilla saádde niki, e hoitó saádde eriya. Takriban iín juab utarálla diyé fán lager kissú nicorgán, DMG zibá midiya asé, fol januaror nán dhoilla bodhoilla enzam ókkol lagaiya, ítaralla juab endilla mikká lager mor buzonor mazé, kiyólla news iín dhoilla bodhoilla, endilla hórkot borkot sára ziín misá hotá loi midiya ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla anzam ókkol lagai, iínor juab diyé fán lager. Ar bad baki eçé kissú goli giyé diyó táibo, ar zeduggún niki Ruáingar social midiyar mazé kissú kissú endilla ARSA-lla, ARSA-r fokké awaz de fán ó goré. Allaye zane bútoror kolofor mazé ki asé. Ze kissú ARSA-r Twitter account zibá ehón ARSA-r torfóttu lagatar use gorí zar, tarár hóbor battiri ziín asé íba, iín foóila cúruttu uçé de dahá za de ARSA-r Freedom Soldier Telegram channel ó asé. ARSA-r Freedom Soldier zibá Twitter account asé, íbar namor nofsur namor mazé ódode taráttu Telegram channel ó asé. Iínottú hóbor ókkol endilla hákiki hóbor uçí aiyé de yián, thaimor uore ziín uçé, uçá fore duniyair muúntu, koumor muúntu iín tulé, ar fáidde dheli goréra. Tóile tulá noforé de iín notulé. Sóiyi hóbor hontú neeler, añára aij foijjonto boóut lamba thaim foijjonto loi dekídde Twitter account ibáttu tulé duwa. Tóile honódin ARSA-r torfóttu aij foijjonto eto bosórot de ARSA-r Twitter account ibáttu ziín news uçé, dhoilla bodhoilla férek bas ziín ókkol asé Ruáingar bútore, ítara yó dhoilla bodhoilla hoó, ARSA-r namor mazé kúille de, ARSA-r loi honó baza nái. Ehón noiya goríyore ARSA-lla gana gaa fán goríyore hodún thema thema, addainna addainna ziín Google Translate gorói ókkol asé, ítara fake account, folana account ziín hoóra, tuáñrar bafottú tuáñra fusár loi soó age. Tuáñrar baf zibá asé, bafottú fusár loi soó, ibá Twitter account hontorár de. Somóij me aya? Uçáin. Tógui ar nohói. Tuáñra social midiyar mazé ziín goróra, tuáñrare juab dile, yáni, hósorar mazé uggúa fattór cíñçi loi mela maille, gaar mazé ki aiyó, hósora ín aiyé. Tuáñra hósora ókkol. Kiyólla ín goródde ARSA-r namor mazé? Gana gor, gana gona. ARSA-r torfóttu ziyán elan gorá foré, fáith óiye de yían, ARSA-r Twitter account-ottu elan goré. Buzá hé? Tóile tuáñra eto dhoilla ín kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Adáce ami sonná no forún uçáin. Kiyólla addainna, kiyólla koulodde, arekká hosé. Bon goró. Tuáñrar baf zibá asé, bafottú fusár loi sa. Bafottú fusár loi sa. Tuáñrar bafe juab dibou. Tuáñrar bafottú juab no loite tuáñra ibá fake account, ibá folana account, ARSA-r nam, ARSA uddú hoi no zano beçain. ASA, ASA goródde unore hoidde, ASA, ASA. Dui ek kelas aró foró goi. Mastor boni faribá. Udaijja fonna loi de asé mastori goittá aiccó de ne. Toi gos sina ulda fulda goillío. Lekin nogoris, ARSA-r namot mator, mato. News translate gorór, goró. Fake folona, fake dosona, zanos né, toré tui sinós né uçá? Ei, sinós né? Iín zalla hoór, te buzér. Ruáingar bútore ziín Mogor fuain asé, ítara de hámica hoibó. Ítara hoódde hoór, tuáñra hodún ARSA-r namor mazé dhóar dóddiya. Eé? Tuáñra keéngori cúru goillá? ARSA-ttu mone hoóde tunor mazé tulíbo fáith oddín. Tuáñra bútottu hoiyé hoiyóre hoóddiya. Ín ARSAr bálai goródde néki, añáre hañdor lóile duñr ódde hodún na. Bála no ottó.